Servisu Saneamentu Munisípiu Dili sei koordena ho autoridade lokál hodi hamoos fo'er iha mota laran kapitál Dili. Durante ne'e, Autoridade Munisípiu Dili liuhusi Departamentu Servisu Saneamentu Munisípiu Dili halo ona esforsu hodi hamoos lixu iha Dili sai sidade ne'ebé moos no saudavel, maibé iha parte seluk komunidade sira la iha konsiénsia kontinua soe lixu iha mota no valeta laran, nune'e bainhira udan monu rai fo'er sira-ne'e para hotu iha tasi. Relasiona ho situasaun ne'e, Servisu Saneamentu Munisípiu Dili sei koordena ho xefe aldeia no xefe suku sira hodi organiza komunidade sira hamoos fo'er ne'ebé naklekar iha mota no valeta laran. Aat liu maka Mota Maloa. I Mota Maloa ne'e kleur ona, ita halo limpeza, ita koordena ho xefe suku sira, postu dona lixu sira. Mas na realidade to'o agora seidauk rezolve, tanba de'it ba konsiénsia komunidade. Konsiénsia komunidade parte uitoan ne'e kleur ona, tinan barak ona, maluk sira-ne'e hela uitoan ne'e, la asegura sira-nia fo'er ne'ebé sira prodús, sira hein de'it bee ida tun husi bee leten ne'ebá tun mai, husi sas loke bee ne'e, sira aproveita soe ona sira-nia fo'er ba iha bee dalan ne'e, bee lori hotu sai mai iha mota boot. Ne'ebé hanesan ita hotu haree katak situasaun ambiente iha uitoan ne'e ladún be, ladún di'ak. Be loroloron, semana-semana ita haree uitoan ne'e fo'er la halimar. Mas parte ami planu hela, planu hela atu hamoos. Maibé ita hamoos mós hanesan hotu, hanesan uitoan ne'e, hanesan fo'er moris sira. Ita hamoos tiha hotu, nia buras mai nafatin. Hamoos tiha hotu, buras mai nafatin. Entaun buat sira-ne'e hotu parte governu esforsu an, maibé parte ita-nia komunidade sira maka la iha konsiénsia, lakohi halibur fo'er tau hamutuk para kareta ba foti, i sira gosta soe hela de'it ba iha mota laran. Xefe suku Bairru Pité prontu atu servisu hamutuk ho Servisu Saneamentu Dili atu organiza komunidade hamoos fo'er iha ida-idak nia hela fatin. Autoridade Munisipál Dili. Iha semana tolu kotuk ba, Autoridade Munisipál Dili vizita suku Bairru Pité i halo kedas limpeza jerál iha mota ninin ne'ebá. Agora, husi suku mós mobiliza, no organiza nafatin iha komunidade. Mas problema ba ita ne'e mak ne'e, lixu ne'e sai kestaun públiku, no problema ba ita ne'e mak ita-nia konsiénsia ne'e. Ita konsidera mota ninin hanesan ita-nia lixu fatin. Ne'e mak ita hamoos, ita hamoos, depois sira mai soe, ita hamoos, sira mai soe. Agora, problema ida ne'ebé mak ami enfrenta ne'e mak ne'e, kareta husi Munisipál Dili liuliu ba be jestaun kareta foti lixu ne'e menus liu. Entaun, wainhira ami limpeza, ami foti ami-nia planu kalendáriu ba, kareta ida de'it mak estaka mai. Tanba ami-nia limpeza iha Bairru Pité ne'e, ami limpeza be dala ruma iha fim de semana ami halo limpeza konjunta. Ne'e bairru laran. Ne'e bairru laran, kada aldeia ami fó orientasaun sai husi be grupu Konsellu Suku, entaun iha momentu ne'e aldeia sira halo kedas sira-nia limpeza jerál. Entaun problema ne'e maka kareta ne'e. Mas oinsá ho mota laran, tanba ita-nia área hotu. Mota laran ita-nian hotu. Nafatin ami fó orientasaun. Agora hahú atu hamoos uluk ne'e, hamoos husi aldeia ida Ribeira Malua, sai mai aldeia Rio de Janeiro. Tanba sira ruma ke hela besik mota ninin. Ami la hein Munisipál Dili nia servisu. Ami mós iha sa desizaun rasik katak ami mós tenke hamoos ami-nia be ambiente liuliu ba Bairru Pité. Ne'ebé ami iha planu semana oin mai, ami komu sei tabrakan hela ami-nia eventu 20 de Maio ne'e ka lae. Entaun komisaun organizadora sira-ne'e inklui mós xefe aldeia sira hotu. Entaun ami fó hela tempu ba sira katak iha semana ida-ne'e ita sei livre, maibé semana oin ita tenke halo ona limpeza ba ita-nia knaar servisu ne'ebé mak tula hela ita-nia kabaas leten liuliu, oinsá atu kontrola lixu sira iha ita-nia suku laran. Ne'ebé ha'u hanoin karik iha planu semana oin mai ami sei halo limpeza jerál liuliu iha mota laran. Atu rezolve lixu iha kapitál Dili, governu liuhusi Autoridade Munisípiu Dili halo kontratu ho kompañia lima ho kamioneta 50 hodi rauta fo'er iha sidade Dili, maibé fo'er kontinua aumenta. Tanba ne'e, Prezidente Autoridade Munisípiu Dili deside koordena ho kompañia sira hodi aumenta tan kamioneta rauta fo'er 50, nune'e daudaun ne'e hamutuk kamioneta 100 mak rauta lixu iha sidade Dili. Abraão Amaral, GMN.